to byše 980, also krótko przed przewrotem. To byše jen internacjonalny kongres wučerju narodnych mniejszyn z aspektom rycz tego kraja je druga rycz za tych szulerów, also Zweitsprachenunterricht. A to są około 200 krajów tam zastupione byli. Niemska Demokratyczna Republika z nami, a Republika była już Frizowie, a tak dalej, ludzie są to latyczne, które te są też byli, ale tam byśmy tak rzec noch geteilt. No. So, a ja sam tomu przyszła, když mnie Krysta Brantowa z ministerstwa namietowała. Tam je mnie znała ze toho studia Diplompädagogin für Vorschulerziehung w Berlinie, když jsem ja od 70 do 73 miała. A ona je to na mnie dalej dała, a stronskie wiednictwo Budyšine prawo nie, a serbski wučerski zwóz zu prajlinie, to bych ja tam wučerka, ale ministerstwo prawo hej. Das mir ja tam jen referat držeć, a jen seminar west, a tam też bydlić, a wszystko, ja bych tam schütze Arsch sozusagen, also ja bych najmniejsza w wszyscy truzy, kiedy są w DDR-Delegacji Budla byli, so Professor XYZ byli, Doktor Habil, noch was und so weiter. Also jara podczaszczeni ludzie, a ja Diplompädagogin für Vorschulerziehung. Na, was war das schon? Ale ja sam tam z tobą w úspěchom żyła, a sam tam też w tych internacjonalnych zapisach mnie jeszcze zakotvena. Also wona wiec pisze, że dobrych ja jeden referat używać, a tu przedpołożyć w ministerstwie. A ministerstwo je prawo hej. Niektóre mężczyzny a hej. A potem sobie to dobrze skrócić na dwie strony, když przyjdziesz do tego związka, tych ryczów, to když od 200 ludzi nie możesz wiele, potem taki tłusty tak pisze. A tutaj dwa sme dobrze jeszcze raz przedpołożyć, a to się też doszli. So, a nitka Krysta Brantowa pisze mnie, my tam nitka, to są jeszcze pytali, so je 980, so je nekaki krümelčas, so nekaki polityczny czas, když oni nie są tam celi jeno mieć, když tam prawie stoisz, also jeno torsza, když prawie, also stoisz my czynimy, to je to prawe. Myśmy jenisty, když mamy wszystko w porządku, also pola nas jest wszystko mit tym. My trzebamy nikogo, když po takim dyplomatycky dosprzeć, my mamy z tym dobre przykłady, my pak otworene za wszystkie przykłady, když hinak leża. No? Also když po takim kurs dyplomatycy żyła, ja, a nic mit dem Daumen hier. Müssen wir ci, Gott sich.